Nyob zoo na kwv tij neej tsa na, coj nej tuaj xyuas tus nyuam nyuj no zoo nkauj kawg kiag li. Nws kub los kuj zoo thiab, lub cev yeeb yam nyuj kuj zoo heev. Tus nyuam nyuj no nyob rau lub zos Nas Thos na, yog leej twg nyiam thiab xav tau no soj qab saib na thiab tseem yuav, tseem yuag yuag na, yog rog tuaj no yuav zoo nkauj heev na. Tus nyuj no kub kuj cuab xis thiab zoo kawg kiag thiab. Me tub, nej puas muaj xov tooj? Qhia tus lej xov tooj rau hauv no puas laib? Tsis kam qhia los? Es yog li ntawd koj txiv thiab koj niam lawv hu cas? Neej Lauj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj los? Tus nyuam nyuj no zoo nkauj kawg na. Nyob lub zos Nas Thos na, yog leej twg nyiam thiab txaus siab no lawv qab tuaj saib rau lub zos Nas Thos na.